O te toi whaatala whātu lau whaafonga angai le nei tae au, si mail whaafonga Talafola Radio Samoa. Ua whaititia le whai numero I lato o lo te e Marston Point I whanga rei. I le laulau wau le tau na iei ana nafi le tui mātu, e le I whaavaiva iei le tusa ma le 25 o tangata o lo te APR I le tui o le COVID. Whaapea ma le tāpu ni o le refinery lea sa whaamamai le sua ua New Zealand, po o lea wasuia nei le channel infrastructure. Mai le tusa ma le whasa fulu te avale ma le latalata I le toa se lau na iei le asonga fua, e o mai le poana pope tusa ma le toe se fulu te avale ma le 25 tangata. Reportia le tio New Zealand o le ua tele ina tu I lalo signs whaatatau I le mata upo lo te e le tui o le COVID. Ai totoe ai nei na o tustu singa o le fia I le tāpu ni o le refinery. O le refinery foi o lea ua se elo na vaai lalo le pulenga fou. Ma e fōlinga mai e ua tuai la lato sa vali. E lo fia tala noa ne foi le pulenga fou a le channel I le au te. Ma ue tala fou ana nafi le aso muli o leo e leo I nai lea no fuanga o na e lea ngata ua to ai titi a o lea foi wa lea se vevesi e pei ona sa tula I mai I le amatanga o le vaiaso. Whaatupula ia le ngau I te avali le te leo vaengo Bay of Plenty ma Waikato. O le ua una ia e leo ainga, ia mata alia ma mauti noa o lo o malu nei mea tō tino. Ona o le sau I luma o le to atele o tupulanga o lo whaia lea mi o leanga. Ma o le to atele lava o lo o to e whaonga I na e ngao iai fale o loa o lo o whaatautasi e le ava malosi. Po o tā whaonga foi. Mai lo fiso leo nisi o tupulanga wa mahua. E na o le ta I se fulu lua tau sanga le mātutua. Ma ua whaalia I le popole. O le whaamanatu mai leo ia mauti noa lo o paka le ta avale se no fuanga saunga le mu. Whaapipi I se alam, ma loka le ave. O le tangalo sanga leo e tali tonu, o le a whaafai fia I la lato ngā luenga, whaapea ai ma le saunga le mu o le community lau tele. O le whaonga ino le mask ma le sa o loto o tangata e mawhaiona whaatasia I te tono o fale, o suinga tele ia o lo sau ma le mōli lanu mōli. A o tātou iai le ulu waitae au wa se e ni usila I le mōli lanu mōli, o suinga wha o popo ia na whailo mai e le mālo ana nafi. O le wasa o loto le to atele o tangata e mawhaiona whaatasia I te tono o se fale, pei ta I mō le whaonga ino le ufi fofonga, e le o nofuanga uma wasa o loto. O lo tu mau pea le tatau na whai o le ufi fofonga pe a asia le supermarketi o fale o loa, fe malanga I ngā lautele, whai ngā malanga I lunga le wa alele, wha apele a asia o nofuanga whai tele e pe o fale tusi. Pei ta I o a onga o lea wasa o loto, ma le tāla e tu atu pele whai talia I le pūlenga o lea onga e whai ai lava la lato wha ai unga. Fua lava fo I le tūlango I ei whanau ma whai a onga a fia I le wha mai. I a onga, o lea sa wha malo sia mō whanau mai le vasenga whaanga I lunga. Ma o le leto e wha malo sia ai I lalo o le mōli lano mōli o lona winga. Ua sa o loto le aso muli o le nei kuata mō whanau ai mai se lava whanau I ti lea e le I whai ngofie foi. Le tau wha aofina mai o le wha malo sia o le ufi fofonga I tutono potu a onga. O le isi wha upoponga I le sa o lotonga o iei nei I ufi fofonga o le leto e mo o mia lea pe a iai I whale ainga. O Gisborne ma East Coast lea e ti ngā ina I lea whao fili. E o mai ana po, o atu le fitu se lau fale o ainga motu sia le ele tise, ma timunga ma mafa sa iei ana nafi wha asolo mai ana po. I East Coast o lea fo ina motu sia I male awala o lo so o ai ma Waipiro Bay, ma I reporti ale one news pe tu sa male to a wha ainga wa mo motu ese atu, pe ta ira tu langa le leai o lea sa lava ta pena. O le malolosi o lolonga na nafi na tāpuni ai fo ima se vaenga o le State Highway tolu 5. Mai le waka ko tahe NZ Transport Agency, ua toi wha manatu mai I ave ta avale e wha a e tete, a o iai I lungo highways I Waikato ma Bay of Plenty. I leanga I mai mātu o le atunuu, o le otele ina wha alea o ngā ina lapata inga moti munga mamafa, wha apea sa vili malolosi. Matala muli, ua ngā ile Make It 16 I le wha amasino ngā upito I maua lunga I totonua New Zealand. O le Make It 16 o le kulupule o lo taita ia e tupulanga talavou, ma o lo ofina wina le tuu mai le se fulu wono o le tausanga I mawhai ai o na pālota. O le Samoa I whaau o le High Court, ma le whaamsinongo apili, ma ele I manuia uma. Mai le whaamsinongo apili ele I mawhai o na whaamalia ina, ma na ia te ena le tālosanga mo se Declaration of Inconsistency, po o se whaamtalanga alo ia mai le whaamsinonga I whaapea mai ai, e le o ngatasi le tū la fono ma le aia tatau o le tangata soifua. Pei ta ilunga o pea te whailangi le Supreme Court ana nafi, e le ngata na whaamatu mai ai le Leave of Appeal a o le whesilingi ai, pe whaamata na tonu le whaalea o ngā ina le whaamsinongo apili, o le apili sa whaaului nātu.
O se tali whaafiafia loto i le Make It 16, ma ua lātou whaelo lo lātou wawanoa le nei, ma a whai e manuia le whinau i le Supreme Court o lona winga o le awhi soasoani lea i le whiau o lo tau ma whai e momoli i le palemene. E le i mauti no mai, po o awhi e a matavala au i le nei mata upu i le Supreme Court. Tala nao le nei tae au, manuia le nei aso. Sangatonga Sands Resort and Spa